Praise the Lord, hallelujah. Jisu Krista laga believers khan aru Good News family members khan, apni khan sob logote moi aru moi laga family para Jisu Krista morom salam janai dia ase. Apni khan sob logote bishi khushi pai ase, kile mane apni khan laga morom aru support loi kena Isor laga kotha napungja jaga te, tai laga gana nuhuna jaga te pungjai dia karne aru hunibole dia karne apni khan sob logote Isor he ashish dibo koi kena prarthana kuri ase. Isor toh ami khan logote khang dangor ekta rakhi dishe. Etu toh ki ase koile mane tai laga kotha pungjaibo karne, atma te harai kena thaka khan bisaribo karne. Ahibi, ami khan mon mili kena etu kam kuribo. Moi Bible puri kena ja time te ki blessing paishe, etu share kuribo karne moi YouTube channel te aha ase koi kena apni khan logote bi janai dia ase. Aji bi moi Isor laga kotha olop time loi kena share kuribole mon ase. Basing on the book of Psalms number 131, verse 1, 2 and 3. Sob laga naam te moi eneka puri ase. My heart is not proud, Lord. My eyes are not haughty. I do not concern myself with great matters or things too wonderful for me, but I have come and guided myself. I am like a weaned child with its mother. Like a weaned child, I am content. Israel, put your hope in the Lord, both now and forevermore. Etu kotha toh kon he koishe koile mane, King David pra koa laga kotha ase. Etu kotha te ami khan saishe koile, humility, namru hobole koa laga kotha ami khan dikhi pai ase. Ami khan poila King David laga life te ami khan sabole mon jai. David toh hoile Jesse laga bacha majo te sobse chutu wala thaka ami khan dikhi pai ase. Aro tai toh chutu thaka time te he raja hobole Isor pra anoint kuri dia ami khan dikhi pai ase. Tai toh bacha time pra he shepherd hoi kena thaka ami khan dikhi pai ase. Tai bacha time pra he good musician hoi kena thaka ami khan dikhi pai ase. Tai chutu thaka time te giant Goliath ke murai dia ami khan dikhi pai ase. Tai sob rasta te bhal hoa karne King Saul bi tai logote jealous hoa ami khan dikhi pai ase. Aro King Saul laga piche te Israel laga king raja bonai dia ami khan dikhi pai ase. Etu time te tai logote power and authority thaka ami khan dikhi pai ase. Hoile bi etu power and authority loi kena Isor ke khushi hobole dia nai. Isor mon bia pabole dishe. Tai pap kam kurishe. Isor mon bia pa jani kena, tai ketia suku pani giri kena, mon bhangi kena, kandi kena, mangso te, atma te, Isor osor te tai ketia chutu kuri kena jaishe. Etu time te Isor he tai laga life te kam dangor korea toh ami khan dikhi pai ase. Firstly, ami khan sabole mon ja toh humility, discover oneself. Chutu kurile nijor ke janibole pare. Etu laga kotha kobole mon ase. Ketia David laga life te sabo, tai janibole parishe. King David toh dunia te he rule kuri ase. Hoile bi Prabhu Isor toh hoile heaven and earth sob te tai rule kuri ase koina tai janibole parishe. Moi toh hoile jinda thaka manu khan ke moi laga power and authority pra command kure. Hoile bi ami khan laga jinda Prabhu Isor toh hoile both life and death ke tai power and authority ase koi kena tai janibole parishe. Moi logote toh hoile raja hoa karne manu khan bishi respect kore. Hoile bi ami khan laga Prabhu Isor toh hoile all the glory and honor lobole para laga Prabhu Isor ase koi kena tai janibole parishe. Moi raja hoile bi at the most 100 years hi dunia te thakibo pare. Hoile bi Prabhu Isor toh hoile till eternity tai thakibole ase. Eternity tak tai thakibole ase koi kena tai janibole pare toh ami khan dikhi pai ase. Kile mane first verse te tai ami khan logote in detail tai etu koi kena ase. My heart is not proud, Lord. My eyes are not haughty. I do not concern myself with great matters or things too wonderful for me. Moi laga mon te putani kuri kena nabhabe. Moi laga suku pra dangor upor te nasai. Aro moi karne lua saman khan bi dangor nisna moi nabhabi koi kena tai koa kotha toh dikhi pai ase. Tai raja hoile bi etu kotha kobole para toh, tai ketia Isor usor te chutu kuri kena jaise, etu time te tai nijor ke janibole para toh ami khan dikhi pai ase. Secondly, ami khan sabole mon ja toh humility saves or protect oneself. Ami khan chutu hoile ami khan ke bachai di, aro ami khan ke bachai kena rakhi di koi kena ami khan jani pai ase. Kile mane King David laga life te saise koile tai chutu kuri kena tai pap shikar kurise, Isor toh tai logote maaf kuri dia toh ami khan dikhi pai ase. Tai laga life save kuri kena rakhi dise. Tai laga raja laga jaga bi tai ke bachai di kena rakha ami khan dikhi pai ase. Aro tai laga manu khan bachai kena rakha bi ami khan dikhi pai ase. Etu karne etia tai second verse te bi bishi detail pra koi kena rakha toh ami khan dikhi pai ase. But I have come and quieted myself. I am like a weaned child with its mother. Like a weaned child, I am content. Etia pra toh hoile moi ama laga hat pra thuri kena bacha aram se khomai ja nisna, moi bi Baba Isor laga hat te khomai ase, moi bi aram se thaki ase koise. Etu toh tai ketia chutu kuri kena, suku pani giri kena, tai Baba Isor logote pap shikar kurise. Etu time te tai bacha nisna hobole para ami khan dikhi pai ase. Thirdly, ami khan sabole mon ja toh, humility gives blessings and victory. Ami khan chutu hoile, namru hoile toh, ami khan logote ashish di, aro ami khan ke jiti bole di. Etu ami khan King David laga life te saile he etu ami khan jani ase. Tai chutu kuri kena ketia pap shikar kurise, tai laga mon toh notun nisna bodli kuri dise, notun mon dhali dise. Aro tai nijor ke janibole parise. Aro Isor pra tai logote bacha Solomon tai logote ashish kurise. Tai laga raja laga jaga tai nijor bacha ke dibole parise. Ami khan etu blessing aro etu victory toh dikhi pai ase. Etu karne tai last verse te tai ekdam detail te koi di kena ase, "Israel, put your hope in the Lord, both now and forevermore." Israel manu khan, David pra apni khan logote eko dibo naparibo de. David toh suku pra thika laga raja he ase. Dunia laga raja he ase. Hoile bi, life, death, heaven and earth, sob te rule kuria toh hoile ami khan laga jinda Prabhu Isor ase. Etu karne apni khan Prabhu Isor logote he bisas kuribi de koi kena tai declare kura ami khan dikhi pai ase. Finally, ami khan David laga life te sai kena dangor lesson pai jaise. Etu toh hoile, ami khan chutu hoile he nijor kon ase janibole paribo. Ami khan chutu hoile he ami khan ke Isor he bachai kena rakhibo. Ami khan chutu hoile he ami khan ke ashish dibo aro jitibole dibo. Ami khan etu jani paise. Iman dangor raja, Isor pra anoint kuri dia, sobse down to earth ahi kena tai maaf mangise, tai pap shikar kurise, kandi kena, suku pani ulai kena. Aji ami khan Christian manu khan bi ekdam bishi likha pora manu hobo pare, ekdam dhuni manu hobo pare, ekdam gyan thaka manu hobo pare. Hoile bi, let us have the heart and spirit of humility. Ami khan chutu hua nai koile, apni kon ase, moi kon ase na janibo de. Ami khan laga near and dear ones bi kinika ase ami khan najanibo de. Etu karne ami khan chutu hoile nijor ke janibole paribo. Ami khan laga life kinika ase, kote ase najani kena jai thakile eternal norok te he ami khan rukhi jabo de. Aru dunia te thaka toh ami khan laga life bi meaningless hoi jabo de. Etu karne etu kotha ami khan mon te rakhibo. Humility lead us to God and also it is key to eternity. Ami khan chutu hoile he Isor usor te jabo de. Aru etu toh hoile eternity laga chabi ekta ase koi kena ami khan laga mon te rakhibo. Prabhu Isor para lobole mon ja laga believers ekta hobole dibo de koi kena encourage kuri ase. Ahibi, ami khan Isor osor te humble kuri kena jabo. Aro ami khan bhal din rukhi na thakibo. Ki jane kali laga din kinika ami khan osor te ahibo, ami khan kobo napare. Etu karne each day of our life tu hoile golden opportunity ase koi kena ami khan loi lobo. Aro Isor osor te ami khan thakibo. Mon mili kena etu gana gabo. Nearer My God. Moi Isor osor te, Zion osor te, Calvary cross hobi, moi na kore. Ikan tu moi khabo, Isor osorote, moi Isor osorote, Zion osorote. Lily dhup ja nisna berai le bi, andhar rasta te moi thaki le bi, sapna nisna te bi, Isor osor thakim, moi Isor osorote, Zion osorote. Bhal thaka homoi te moi khushi pai, dukh kasta ahile khushi para. Prarthana hi kurim, Isor osor thakim, moi Isor osorote, Zion osorote. Baki thaka nisna